פיין, זאגט די הייליגע משנה, יעצט האלט מען ט"ז עמוד א' אויבן, און מיר זעהן ווי ווייט מיר קענען אנקומען. so אונז איז שוין, און די גמרא האט שוין referred צו די משנה אפאר מאל. פיגל בקומץ ולא בלבונה, בלבונה ולא בקומץ, ר' מאיר אומר פיגול וחייבין בכרת, חכמים אומרים בכרת עד שיפגל בכל המתיר. okay, וואס מיינט דאס? א קומץ, יעדע זאך, יעדע יעדע זאך וואס איז, יעדע קרבן איז דא, אזוי האבן מיר שוין געזען אין זבחים און דא שוין באריכות, איז דא צוויי components אין די קרבן. בעצם ס'איז דא אפילו דריי. ס'איז דא די חלק וואס די מענטש עסט, וואס דאס איז די בשר פון פון א חטאת און א אשם די קדשים קלים. ס'איז דא די בשר וואס די מזבח כביכול עסט, וואס דאס איז די אימורים. און נאכדעם איז דא די מתיר. די מתיר איז דאס וואס qualified whatever ס'איז, צו ס'איז די אכילת אדם צו די אכילת מזבח אדער ביידע. אמאל איז דא נאר איינס, אמאל איז דא נאר די אנדערע, און אמאל איז דא ביידע. יא למשל, ווען איז דא נאר אכילת אדם? so. ווען נאר אכילת אדם? יא. so א מנחה, so לחם הפנים, ניין, so א מנחה אין די לחם הפנים, ביידע פון זיי איז דא די מתיר, איז די מתיר איז טאקע עפעס וואס גייט ארויף אויף די מזבח, so לאמיר זאגן אין א קרבן מנחה איז די קמיצה און א און די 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 לחם הפנים איז די בזיכין, אבער that's it, ס'איז דא די part וואס איז די מתיר, so ער איז נישט במקום די אימורים. ס'איז אביסל funny, די אמת איז די קמיצה איז אביסל אזוי ווי ביידע, אבער ביי א קרבן האסטו אזוי, האסט די דם, די דם איז מתיר די אימורים פאר די מזבח, און די פלייש פאר די כהנים, א קרבן עולה איז נאר דא בשר פאר די מזבח, נישטא קיין אכילת אדם בכלל, right? און אזוי איז דא א מנחת כהנים לאמיר זאגן וואס אויך נישטא קיין כולו תקטר, די גאנצע זאך גייט ארויף די מזבח, יעצט עפעס האט נאר אכילת אדם. זאגן א מנחה האט א מתיר, וואס די מתיר איז א חלק פון די מנחה וואס גייט ארויף אויף די מזבח, און די גאנצע שיריים גייט פאר די כהנים. על כל פנים דאס מיינט א מתיר. איז א מנחה האט צוויי מתירים. יא א מנחה האט צוויי מתירים. ס'איז דא די קומץ מיט די לבונה, דאס זענען די דאס זענען די צוויי מתירים. אונז האבן שוין געזען אביסל וועגן דעם. יעצט די mechanics פון פיגול איז אז א כהן טוט אן עבודה מיט די מתיר פון די קרבן, און ער מפגל די קרבן, ער האט א מחשבה, איז די מחשבה קען זיין, די מחשבה קען זיין אז ער גייט אדער פאטשקענען מיט די מתיר, אדער ער גייט פאטשקענען מיט די רעסט פון די קרבן, חוץ לזמנו, דעמאלטס ווערט די קרבן, צו ס'איז די חלק פון די אכילת אדם, צו די חלק פון די מזבח, ווערט פיגול, די מתיר אליין קען נישט ווערן קיין פיגול, יא די קומץ, די דם, די לבונה, זיי קענען נישט ווערן קיין פיגול, אבער זיי ווען מען טוט אן עבודה מיט אים, צו ס'איז קבלת הדם, הולכת הדם, זריקת הדם, אדער די מעשה קמיצה, די הולכת הקמיצה, נתינת קמיצה בכלי, הקטרת הקמיצה, ווען מען טוט די אלע עבודות און איך האב אינזין איך גיי עסן די שיריים למחר אדער איך גיי מקטיר זיין די קומץ למחר, דאס איז פיגול. יעצט, מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז, וואס איז אויב איך טו, איך האב די מחשבת פיגול נאר ביי האלב פון די מתיר. לאמיר זאגן ביי קטורת הקומץ, יעצט א מנחה האט נאך א מתיר, די לבונה, ס'זענען צוויי אנדערע, כדי מען זאל קענען עסן א מנחה, דארף מען האבן געהאט מקריב געווען אויף די מזבח, סיי די קומץ און סיי די לבונה, אויב דו האסט נישט מקריב געווען ביידע, טאר מען נישט עסן די מנחה. okay, איז אויב אזוי איז דא צוויי מתירים. אויב איז דא צוויי מתירים, זאגן די חכמים, ווילאנג דו האסט נישט מפגל געווען ביידע פון די מתירים, דאס מיינט ווילאנג דו האסט נישט געהאט א מחשבת פיגול ווען דו האסט געהאט געטון די עבודה מיט ביידע פון די מתירים, איז דער קרבן נישט קיין פיגול, ס'איז פסול, ס'איז נישט קיין פיגול. ר' מאיר זאגט ניין, דאס איז די משנה. פיגול בקומץ ולא בלבונה אדער בלבונה ולא בקומץ, ר' מאיר אומר פיגול, וחייבין בכרת איז legit פיגול, וחכמים אומרים אין בכרת עד שיפגל בכל המתיר. אבער ומודים חכמים לר' מאיר במנחת חוטא ומנחת קנאות, אבער די חכמים זענען מודה מנחת חוטא ומנחת קנאות וואס דארט איז נישט דא קיין לבונה, שפיגול בקומץ שפיגול, וחייבין בכרת שהקומץ הוא המתיר. יעצט די גמרא פריער האט זיך שוין געשטעלט אויף דעם עס איז נישט קיין מודה, עס איז בכלל נישט קיין שאלה בכלל, נאר די גמרא האט געוואלט זאגן, די גמרא פריער האט געזאגט אז די גמרא קומט דא מסביר, די משנה קומט דא מסביר זיין וואס איז פשט די חכמים דינגען זיך בכלל, זאגן זיי דאך פון דעם אז די עזענער זענען מודה במנחת קנאות ומנחת חוטא וואס דארט איז נישט דא קיין לבונה, פארשטייסטו יעצט אז די סיבה וואס זיי דינגען זיך בכלל איז וועגן די נושא פון כל המתיר. similarly, שחט אחד מן הכבשים. יא, ס'איז דא שני כבשים. זיי זענען מתיר די שתי הלחם. ושחט אחד מן הכבשים לאכול שני חלות למחר, אדער הקטיר אחד מן הבזיכין, פון די לחם הפנים דארט איז דא צוויי בזיכין, מען האט מקריב געווען איינס לאכול שתי זרים למחר, ר' מאיר אומר פיגול וכן כרס, ר' מאיר אומר כרס ישק בעל המטה, ווידער, די מטה דארט איז צוויי בזיכין און צוויי כבשים, אויב דו האסט נאר געפאטשקעט מיט איינע פון די כבשים אדער איינע פון די בזיכין, איז יעמאלט איז ווייטער וועט זיין א האלבע מטה איז מחלוקת ר' מאיר און חכמים. שחט אחד מן הכבשים לאכול ממנו למחר. סאו דא איז אזא מעשה. אונז האבן נעכטן גערעדט פון דעם משנה. שחט אחד מן הכבשים לאכול ממנו למחר. okay, איז הוא פיגול וחבירו כשר. so, ער שעכט איינע פון די כבשים, און האט אינזין אז ער גייט עסן, און פון די כבש וואס ער שעכט, גייט ער עסן חוץ לזמנו. איז דער כבש איז פיגול שבפיגול. אבי אבות הפיגול. יא, וועגן ער האט געטראכט אז ער גייט עסן פון אים חוץ לזמנו. אבער אבער וחבירו איז כשר, ווייל ווייל די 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 אנדערע כבש, ער ווערט נישט פיגול מיט דעם וואס דו האסט געהאט א מחשבת פיגול מיט מיט זיין friend. וואס איז אויב ער שעכט כבש one, און ער האט אינזין בשעת'ן שעכטן כבש one אז ער גייט עסן כבש two חוץ לזמנו, איז דעמאלטס שניהם כשרים. פארוואס? ווייל כבש one האט דאך נישט געהאט קיין קיין פסול'ע מחשבה. כבש two איז נישט susceptible צו מחשבות פון א מעשה פון כבש one. דאס זענען ביידע כשר. אמר רב, מחלוקת פון ר' מאיר און די חכמים איז שנתן את הקומץ בשתיקה, ואת הלבונה במחשבה. so, דער מענטש, דער כהן, ער האט מקטיר געווען די קומץ בשתיקה. בשתיקה מיינט אויף auto pilot. so דאס auto pilot, די הלכה מיט auto pilot איז אז ס'איז כשר. יא, מ'האט שוין געמענטשנט. בשתיקה מיינט ער האט גארנישט געזאגט. כאילו, for all we know ער האט גארנישט געטראכט. איז דעמאלטס איז די נתינת קומץ געווען ביים גוט, און דעמאלטס די לבונה, דארט איז די מחשבה. אין אזא case איז דא א מחלוקת ר' מאיר און חכמים. אבער נתן הקומץ במחשבה ואת הלבונה בשתיקה דברי הכל פיגול, שכל העושה על דעת הראשונה עושה. אז וואס? דא דא צוויי מתירים. ס'איז דא די קומץ, ס'איז דא די לבונה. וואס איז מחלוקת ר' מאיר און חכמים? אויב א האלבע מתיר קען מאכן פיגול אדער נישט. beautiful. איצטער זאגט רב אזוי. די גאנצע מחלוקת איז אין א case ווי די קומץ איז, לאמיר זאגן מ'האט געמאכט קודם. לכתחילה, אבער דו קענסט דרייען וואס דו ווילסט. יעצט, מ'האט ערשט געמאכט די קומץ. יעצט האט מען געמאכט די קומץ. די קומץ איז געווען אויף auto pilot. די קומץ checks out. יעצט איז דא א פיגול נאר אין די לבונה. פיין, דא האסטו מחלוקת וואס מ'טוט. וואס איז אבער אויב ער געמאכט די ערשטע עבודה, די קומץ, מיט א פראבלעמאטישע מחשבה, און די צווייטע עבודה שטיל, איז די צווייטע עבודה איז auto pilot. וואס דאס גייט מיינען איז אז ער פארט ווייטער מיט די פיגול. יא, אויב דו האסט אים אריינגעסעט אין פיגול lane, ווייל דו האסט געמאכט די, דו האסט מקטיר געווען די קומץ מיט א פיגול, יעצט האסטו מקטיר געווען די לבונה, האסט גארנישט געזאגט, גייען אונז assume ען אז די לבונה איז פיגול צוזאמען מיט די קומץ, און דא וועט די חכמים מודה זיין אז ס'איז פיגול וחייבין עליו כרת, ווייל דאס איז געווען במחשבה, שכל העושה על דעת הראשונה עושה. beautiful. שמואל אמר, עדיין מחלוקת, שמואל נישט מסכים. שמואל זאגט אז גארנישט זיך נישט געטוישט. איז דא רבא קאמר ליה להא שמעתא. רבא האט געזאגט שיעור. איתיביה רב אחא בר אבינא לרבא, במה דברים אמורים, בקמיצה ובמתן קלויה בהילוך. די ברייתא מסביר אונזער משנה, ער זאגט אזוי, במה דברים אמורים בקמיצה ובמתן קלויה בהילוך. בא לו להקטרה, אבער זיי קומען צו הקטרה, נתן את הקומץ בשתיקה. ואת הלבונה במחשבה, אדער את הקומץ במחשבה ואת הלבונה בשתיקה, רעדט ער דייקא בפירוש אויס ביידע אופנים, סיי צו די ערשטע עבודה געווען בשתיקה און די צווייטע במחשבה, אדער די ערשטע במחשבה און צווייטע בשתיקה, אין ביידע פון די cases, ר' מאיר אומר פיגול וכו'. קתני מיהא נתן את הקומץ במחשבה ואת הלבונה בשתיקה, ופליגי. checkmate. עס איז נישט checkmate, ס'איז check. אבער יא, ווייל ווייל דא שטייט, again, וואס זאגט רב? רב זאגט אויב די ערשטע מחשבה איז געווען במחשבה, און די צווייטע איז געווען, אויב די ערשטע עבודה, אויב די הקטרה איז געווען במחשבה, אויב די, again, אויב די הקטרת הקומץ איז געווען במחשבה, און די הקטרת הלבונה איז געווען בשתיקה, זאגט רב די חכמים זענען מודה אז דאס איז פיגול ווייל דאס איז פיגול בכל המתיר, שכל העושה על דעת הראשונה עושה, און די ברייתא זאגט אז אויב אויב די הקטרת הקומץ איז געווען במחשבה און די הקטרת הלבונה איז געווען בשתיקה זאגט די ברייתא די חכמים זאגן אז ס'איז נישט קיין פיגול. ממש פארקערט ווי רב. פשטות די ברייתא האלט ווי שמואל אז מ'זאגט נישט כל העושה על דעת הראשונה עושה. זאג מיר איינמאל, איך כבר נתן את הלבונה בשתיקה מאי קרא. so, אונז וויל מיר דאך נישט עס זאל זיין א קשיא אויף רב. זאגט ער מען דארף גורס זיין דא אין א אופן אז ער ברענגט די לבונה בשתיקה, און ער ברענגט די לבונה ב, ער ברענגט די לבונה ב, ער ברענגט, I'm sorry, ער ברענגט די קומץ במחשבה, אין א אופן ווי ער האט שוין פארדעם געהאט געברענגט די לבונה בשתיקה. יא, meaning ער האט ערשט געברענגט די לבונה בשתיקה, און נאכדעם ברענגט ער די קומץ במחשבה, אין אזא case איז מחלוקת. אבער אין א פארקערטע case, meaning די case וואס שטייט בפירוש וואס אונז גיימיר יעצט, יא אונז גיימיר דא מאכן surgery, אבער אבער פאר די surgery שטייט אז ער האט געמאכט די קומץ ב. מחשבה, און די לבונה בשתיקה, זאג איך אז די חכמים זאגן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, און ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט קיין פיגול, לכאורה גייט די משמעות זיין ווי שמואל, אז מ'זאגט נישט כל העושה דעת הראשונה יותר, וואס אונז טוהן מיר איז, אונז נעמען ארויס די בי, מ'רוקט די בי פאר די עי, און מ'זאגט אז מ'דארף עס ליינען אין א אופן ווי מ'האט שוין געהאט געמאכט דאס וואס איז בי. so, און ממילא גייט אויסקומען אז די ערשטע עבודה איז געווען בשתיקה און די צווייטע במחשבה. זאג מיר איך האב צוויי problems מיט די surgery דא וואס דו גייסט דא טון. חדא דהיינו קמייתא. האסט גארנישט צוגעלייגט צו די ערשטע case. דאס איז די ערשטע case. די ערשטע case איז אויב די ערשטע עבודה איז געווען בשתיקה און די צווייטע עבודה איז במחשבה. וואס זאגסטו מיך יעצט אז דו זאגסט מיך אז די so יעצט אנשטאט זאגן די ערשטע איז בשתיקה צווייטע במחשבה זאגסטו מיך אז די ערשטע איז ב ב במחשבה אין א אופן ווי די גאר ערשטע איז שוין געווען בשתיקה. וואס איז basically די exact זעלבע case ווי פריער. so האסט גארנישט צוגעלייגט. דאס איז number one. ועוד, ותעני אחר כך. ס'שטייט בפירוש אחר כך. שטייט אחר כך. ס'שטייט אז אויב די מ'האט געמאכט די קמיצה בשתיקה ואחר כך. זייער גוט. יעצט די קענסט עס קען דו דאס, right? מ'קען נישט טון די ווערטשאפט. פיין. okay. איז אויב אזוי איז א קשיא אויף רב. אויסערגעווענליכע קאווע, ממש מורא'דיגע קאווע ארי. די עקסטערע זאך א קאווע, אייניקל פון רבי שייעלע מאכט קאווע, א מורא'דיגע זאך. אה, now you're killing it. רבנים, אגב היינט איז ד' בשלח, מ'קען זאגן פרשת המן פון היינט ביז נעקסטע יאר ב' בשלח, so ס'איז א געוואלדיגע סגולה פאר פרנסה, דאס שטייט אין טור, ס'איז א ירושלמי, אז אז זאגן פרשת בשלח איז א סגולה פאר פרנסה, זאגן זאגן פרשת המן א גאנץ יאר יעדן טאג איז א סגולה פאר פרנסה, ווייל דאס בעצם, די בית יוסף איז מסביר, ווייל עס ברענגט א מענטש צו מכיר זיין אז פרנסה קומט פון הימל. so יא, so ס'איז אן עבודה, ס'איז מער אן עבודה ווי א ווי א ווי א cheat code, ס'איז אן עבודה, די עבודה יעדן טאג, ס'איז אזוי ווי, בעצם ס'איז די equivalent פון א איד וואס לערנט א שטיקל שער הבטחון יעדן טאג, ס'איז די זעלבע סגולה. די אמת איז אז די טור היינט וואלט מסכים געווען אז מסתם דאס איז אויך א ריכטיגע זאך צו טון, מ'קען טון ביידע, מ'קען טון איינע פון זיי, אבער דאס איז די זעלבע מין סגולה, אזוי ווי יעדער פארשטייט אז זאגן דריי שורות שער הבטחון איז לכאורה מיינט נישט גארנישט, right? די idea איז א workout. שטיין מקח תרגום איז זיכער א גוטע זאך, אבער again, די idea איז אז אז מען טוט אין אמונה, מען טוט אין בטחון, אמונה און בטחון, די הכרה זאכן קומען פון הימל. דאס איז, אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט באריכות, ס'איז א workout, ס'איז נישט קיין דאס, על כל פנים. איז מען מעג עס זאגן, ווייל נעכטן איז געווען א שטיקל איסור צו זאגן, איז היינט, היינט איז, היינט האט מען אויפגעהויבן די די ban, ביז נעקסטע יאר ב' בשלח. לאמיר גיין ווייטער, על כל פנים. שטייט אין די גמרא אז תרגמה רב חנינא בשתי דעות. אה, איז רב חנינא'ס פאטענט איז אז מ'וויל דאך נישט זיין שווער אויף רב, זאגט ער מ'רעדט פון צוויי אנדערע כהנים. אין הכי נמי, לעולם די ברייתא איז מסכים צו רב, אז אויב ס'איז איין כהן און די ערשטע עבודה איז במחשבה און די צווייטע עבודה איז בשתיקה וועט עס זיין פיגול וואס כל העושה דעת הראשונה יותר. איי פארוואס זאגט ער אז אפילו אויב די ערשטע איז טאקע מחשבה און די צווייטע איז שתיקה איז א פראבלעם, מ'רעדט פון צוויי אנדערע כהנים. איין כהן האט מקטיר געווען די לבונה די קומץ במחשבה, די צווייטע כהן האט מקטיר געווען די לבונה בשתיקה, אין אזא case זאגן די חכמים אז ס'איז נישט געווען קיין פיגול בכל המתיר. תא שמע. במה דברים אמורים בדמים הניתנין על המזבח החיצון. אבל דמים הניתנין על המזבח הפנימי כגון. וואס? וואס יא? ער נישט קומען איבערנעמען, ס'איז צוויי אנדערע עבודות. ער טוט די קומץ, ער טוט די לבונה. כ'ווייס נישט ער האט איבערגענומען. די גמרא, די גמרא האט געלערנט די ברייתא ווי דיך, יא? וועגן דעם איז עס א קשיא. פשט די גמרא איז נישט פשט אז נישט גוט געלערנט די ברייתא. ס'איז א פלונטער. די פלונטער איז ווייל די פשט פון די ברייתא איז זיכער אזוי ווי דו זאגסט. אזוי האט די גמרא פארשטאנען די קשיא. אבער וויל דאך נישט זיין א קשיא פון רבי'ן, וואס זאל מען טון? איז דארף מען introduce ן נאך א כהן דא אין די picture. זאגט די גמרא אזוי, שטייט אזוי, במה דברים אמורים אז ס'איז פיגול במתנה אחת פיגול, יא, זאגט רש"י, אז ביי בלוט איז אפילו א קרבן וואס דארף מער ווי איין מתן דמים, אבער מיט איין מתן דמים איז שוין פיגול, ווייל די הלכה איז אז בדיעבד איז מען יוצא מיט איין מתן דם. און ממילא אפילו די חכמים זענען מודה אז לאמיר זאגן א קרבן וואס דארף שתיים שהן ארבע, אויב ס'האט מען געמאכט איינס, איז גוט, היות על פי הלכה האסטו יעצט בעצם מתיר געווען די קרבן, קומט אויס אז די ערשטע מתן דם איז די זאך, און וועגן דעם הייסט עס נישט א חצי מתיר. דאס איז ביים דמים חיצוניים. אבער דמים ניתנו מזבח הפנימי גוי מ ג, די הזאות פון יום כיפור, ואחת עשרה של פר כהן משיח ואחת עשרה של פר עלם דוד של ציבור, איז פיגול בין ראשונה בין בשנייה בין בשלישית. אויב האט ער מפגל געווען ביי די ערשטע סעט אדער ביי די צווייטע סעט אדער ביי די דריטע סעט, איז ר' מאיר מפיגל געווארן אויף די כוס, ר' מאיר מפיגל געווארן אויף די כוס. פארוואס? ווייל היות יעדע מתן דם איז מעכב, איז וועגן דעם איז אויב מען האט מפגל געווען נאר אין איינע פון זיי נישט אין די אנדערע, קומט אויס אז יעדע מתן דם איז א חצי מתן. איז לויט ר' מאיר איז anything checks out, ווייל לויט ר' מאיר דארף און אויב ווילאנג ס'איז אן עבודה אין די מתיר ווערט עס פיגול, אבער לויט די חכמים וואס זאגן אז דו דארפסט פאטשקענען אין די גאנצע מתיר איז דא דא מ ג הזאות, איז דעמאלטס אז דו טוסט נאר איין סעט גייט עס נישט גייט גייט נישט זיין קיין פראבלעם, אבער דא געשטאנען איז אויב דו טוסט אדער די ערשטע סעט אדער די צווייטע סעט אדער די דריטע סעט, לכאורה איז דאס א גרויסע קשיא, ווייל אויב דו האסט געפאטשקעט די ערשטע סעט, זאל רב האלטן אז די נעקסטע צוויי sets זאל אלעס זיין כל העושה על דעת ראשונה עושה און זאל גיין auto pilot און אלעס זאל זיין פיגול. פרעגט די גמרא קתני מיהא פיגול בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית ופליגי נאך אלץ זיין א מחלוקת די חכמים וועלן זיך דינגען. וכי תימא אויב וועסטו זאגן הכי נמי בשתי דעות דא רעדט מען פון צוויי אנדערע כהנים, הניחא למאן דאמר בפר ואפילו בדמו של פר. אלא למאן דאמר בפר ולא בדמו של פר מאי איכא למימר, ס'דא א מחלוקת אויב בפר איז אפילו בדמו של פר אדער נישט, איז וואס מיינט דאס? וואס? הא? אונז רעדן דא וועגן די פר פון יום כיפור. אה, סאו דא איז א גרויסע פלאנטער וואס איז שייך קיין צוויי דעות, ווייל די כהן גדול דארף אלעס טון. יא, דאס עבודה איז נאר כשר בכהן גדול. איז די גמרא אזוי. סאו לאמיר הרג'נען יעצט די כהן גדול, אדער מ'דארף נישט הרג'נען, מ'קען אים מאכן א טמא. סאו לאמיר לאמיר טמא מאכן די כהן גדול נאך נאך די ערשטע סעט. סאו לאמיר זאגן טאקע די פיגול איז געווען אין די ערשטע סעט, און יעצט איז כהן גדול געווארן טמא, געטרויטן אויף א טויטע סעלעמענדער. יעצט איז כ'מיין איינע פון די עשרה ניסים איז אז קיינמאל נישט געשען, יא לא אירע קרי, פסיל אדער קרי, כ'דענק נישט ווי דארט שטייט, קרי והכהן גדול יום כיפור, סאו מ'האט נישט געדארפט קיינמאל צוקומען צו די פראבלעם, אבער לאמיר זאגן ס'איז געווען די פראבלעם, okay, so די כהן גדול האט נאך די ערשטע סעט א פראבלעם, יעצט ער האט מפגל געווען די ערשטע, וועגן דעם איז ער געווארן פסול, יא, א רשע מרושע, so ער האט געמאכט פיגול אין די ערשטע סעט, יעצט איז אזוי, אוודאי איז רב גערעכט אז אויב ער גייט יעצט ווייטער די נעקסטע צוויי שעה אן קיין מחשבה איז עס פסול שכל העושה דעת ראשונה איז פסול. ער גייט ער גייט חוץ לזמנו, איך ווייס נישט וואס ער גייט דא טון. ער גייט שפריצן די נעקסטע סעט חוץ לזמנו. פיין, וועגן דעם איז עס פיגול. יעצט, איין מינוט, איז לאמיר דא אריינגיין אין די zone דא מיט דעם כהן גדול. ארי, לאמיר דא אריינגיין אין דעם כהן גדול. ער האט געזאגט די ערשטע סעט גייט זיין פיגול. זאגט רב, אויב די נעקסטע צוויי איז בשתיקה, auto pilot, די גאנצע זאך איז דאס. so אין וועלכע אופן האט רב געזאגט פיגול בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית, האלטן די חכמים, נישט רב, וועלכע די ברייתא, וואס זאגט אז פיגול בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית, אין וועלכע case זאגן די חכמים אז אפילו די ראשונה האט הייסן א חצי מתיר, אין א case, כהן גדול איז געווארן טמא נאך די ערשטע. יעצט. האט מען גענומען א substitute, און ער מאכט די צווייטע. מתקינין כהן אחר תחתיו, די ערשטע משנה יומא. so די substitute, ער מאכט די צווייטע. און ממילא, און ער מאכט עס בשתיקה. so יעצט, אפילו עס איז געווען א מחשבת פסיל ביי די ערשטע, it doesn't change ווייל עס איז א אנדערע מענטש. זאגט די גמרא, דאס איז א מחלוקת אבער צו מ'קען דאס טון. ווייל ס'קען זיין אז אין אזא case דארף דער צווייטער אנהייבן פון אלף. און אין אזא case איז ווידער איז די גאנצע ערשטע set רעכנט מען אפילו נישט. איז אויב אזוי האסטו שוין נישט קיין case פון פיגול בראשונה וואס דאס זאלן די חכמים האלטן אז ס'איז נישט קיין פיגול. לאמיר זען אינעווייניג. כי תמך נמי שתי' דאיז אן איך דערמאן נאר בפר אפילו בדמו של פר, אלא דערמאן בפר ולא בדמו של פר, מאי איכא למימר? אמר רבא, הכא במאי עסקינן כגון שפיגל בראשונה, ושתק בשניה, ופיגל בשלישית. okay, וואס איז געווען די אוקימתא? אז ער האט מפגל געווען בראשונה, שתק בשניה, און מפגל געווען בשלישית. דאמרינן. אי סלקא דעתך כל העושה דעת ראשונה עושה מהדר פגילה בשלישית. למה לי? אה. איז דא אזא מעשה. די ערשטע איז געווען בפסיל, די צווייטע בשתיקה, די דריטע בפסיל, בפיגול. יעצט, basically, אונז האבן א הכרח דא, אז די צווייטע איז נישט געווען בפיגול. פארוואס? ווייל ווען די צווייטע וואלט געווען בפיגול, איז וואס האט ער געזאגט ביי די דריטע? פשט אזוי, אויב דער כהן איז עושה על דעת ראשונה, וואלט ער נישט געזאגט ביי די שלישית, ער וואלט עס געלאזט אויף autopilot. מיט דעם אז דער כהן איז געקומען ביי די דריטע set און ער האט יעצט געזאגט נאכאמאל פיגול, האט ער מגלה דעת געווען אז די צווייטע set איז נישט געווען בפיגול. אין אזא case האסטו א אופן ווי דו האסט לויט די חכמים א פיגול פון א האלבע מטה ווען די ערשטע איז געווען פיגול. ווייל again, וואס איז געווען אונזער קשיא? אונזער קשיא איז געווען ווי האסטו א case ווי די ערשטע איז פיגול און די צווייטע, די צווייטע און די דריטע זענען נישט פיגול. meaning ווי האסטו א case אויב די ערשטע איז פיגול אז דו האסט א case פון אז ס'איז נישט כל המתיר. לויט רב וועט אלעס גיין על דעת ראשונה. די case איז אויב מען מפגל געווען די ערשטע און די דריטע, און אויב אזוי די צווייטע נישט ווייל ווייל אויב די צווייטע אויך וואלסטו געדארפט זאגן ביי די דריטע, און ממילא האסטו א case. זאגט די גמרא, די גמרא נישט happy, מתקיף לה רב אשי מדשתק קתני, שטייט נישט אז אז אין די ברייתא אז שתק, אלא אמר רב אשי במאי עסקינן כגון שפיגל בראשונה בשניה ובשלישית, און מפגל געווען להדיא בפירוש ביי אלע דריי. דאמרינן אי סלקא דעתך כל העושה דעת ראשונה עושה מיהדר פגילה בשניה למה לי. מען דארף ארויסנעמען בשלישית. ניין, מען דארף נישט ארויס. ושתק בשלישית. so ער האט מפגל געווען בראשונה בשניה. און מפגל געווען בראשונה ובשניה און שתק בשלישית. ער. יעצט איך זאג אז דער כהן ער איז נישט ער איז נישט עושה על דעת ראשונה. פארוואס? ווייל זעסט דאך בשניה האט ער האט ער געזאגט נאכאמאל, ווען ער איז ווען עושה על דעת ראשונה וואלט בשניה וואלט ער שוין שטיל געווען. רב אשי'ס פראבלעם איז אז די surgery וואס אונז האבן דא געמאכט און זאגן אז ס'איז געווען א sandwich, מחשבה, שתיקה מחשבה, דאס שטייט נישט אין ברייתא, אזא זאך וואלט געדארפט שטיין. אבער אויב אז ווי רב אשי לערנט, זאג מיר אזוי, ער האט געטון בראשונה ובשניה, במחשבה, און בשלישית איז געווען בשתיקה, און ממילא איז ער ער מגלה דעת געווען אז ער איז נישט עושה על דעת ראשונה, ווייל ווען יא וואלט ער עס געלאזט אויף autopilot אפילו בשניה, און ממילא איז ביי אים האסט א case פון א האלבע מטה. זאגט גמרא אבער בבין קתני שטייט אין די ברייתא בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית. בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית מיינט either either ראשונה either or שניה אדער שלישית. דאס מיינט אז אין any פון זיי. און דאס מיינט נישט אז אויב ס'איז געווען על הסדר ראשונה שניה און נאכדעם א שתיקה. די גאנצע מעשה שטייט נישט דא. און פארקערט, ס'איז משמע פארקערט. איז אויב אזוי איז די גמרא קשיא, ביסט גערעכט. די ברייתא איז א קשיא אויף רב. אמר ר' מאיר, אמר מר, ר' מאיר אומר, פיגול וחייבין עליו כרת. וואס? א האלבע מטה. so again, וואס איז די מעשה דא? לאמיר אויפסעטן א מעשה. לאמיר אויפסעטן א מעשה לכולי עלמא. מעשה שהיה כך היה. די כהן איז אריין, און ער האט אין front פון זיך א כלי שרת, און ער נעמט ארויס א קומץ. נעמט ארויס א קומץ. עס מקטיר אויף די מזבח בשתיקה. יעצט גייט ער און נעמט די לבונה, מלקט לבונה, און מלקט אלע לבונה, און ער איז מקטיר אויף די מזבח במחשבת פיגול. יעצט, ווען ער גייט אין לשכת הגזית, איז דא דארט א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. ר' מאיר זאגט ס'איז א פיגול, אויב איינער עסט יעצט פון די שיריים פון די קרבן, פון די מנחה, פיגול וחייבין עליו כרת, חכמים זאגן, ס'איז נישט קיין פיגול. okay. ר' מאיר אומר פיגול וחייבין עליו כרת מכדי. כרת לא מיחייב עד שיקריבו כל המתירין. דאמר מר, ירצה, כהרצאת כשר כך הרצאת פסול, מה הרצאת כשר עד שיקריבו כל המתירין, אף הרצאת פסול עד שיקריבו כל המתירין. okay, so, די הלכה איז אז א קרבן ווערט נאר פיגול אויב די גאנצע דו process פון די קרבן איז געווען אן קיין hiccups, חוץ פון די מחשבת פיגול. עד שיקריבו כל המתירין, דאס מיינט ירצה כדי, וואס איז פשט קיינער איז נישט דא? כדרך, okay איך גיי גיין, איך מיין אבער I feel bad, דו יאגסט דיך. okay, כדרך הרצאת כשר כך הרצאת פסול. זאג מיר איך האב דא א מורא'דיגע פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? איז מ'גייט דארפן זאגן אביסל, מ'גייט דארפן צוריק דרייען, נישט ווי איך האב געזאגט. מ'גייט דארפן זאגן נישט ווי איך האב געזאגט יעצט. so לאמיר זען. okay, די אמת איז נישט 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 מוכרח. לאמיר זאגן אז ער האט געטון א עבודה, לאמיר זען. so, זאגט די גמרא אזוי. והאי, אין דעם קרבן וואס האט א קומץ מיט א לבונה וואס מ'האט נאר מקריב געווען איינער פון זיי בפסול, כיוון דחשיב בה בפנים, פסליה. אה, ניין ניין ניין, I'm sorry. אונז גיימיר יעצט צוריק צו די כהן גדול. אונז גיימיר צוריק צו די כהן גדול. די גמרא האט מען שוין געזען אין זבחים אויך. so לאמיר זען די, I'm sorry. I'm sorry. אונז גיימיר דא צוריק, די גמרא איז א copy paste אין זבחים. אה, okay, so לאמיר לאמיר גיין שטאט. so דא האמיר א technical פראבלעם. די פראבלעם איז אז דא דא דריי sets, און מ'האט מפגל געווען ביי די ערשטע set. יעצט, די הלכה איז אז כדי א קרבן זאל זיין כשר, דארף די גאנצע זאך פארן perfectly. יא? די פראבלעם איז אז. קיינער עסט נישט גארנישט דא. ס'איז א עבודה פון יום כיפור. איז דא דער כהן האט דאך דריי sets, so לאמיר זאגן ער האט געפאטשקעט די ערשטע set, יעצט די הלכה איז ר' מאיר זאגט אז די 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 יום כיפור'דיגע קרבן איז פיגול, די גמרא'ס פראבלעם איז כדי עפעס זאל זיין פיגול דארף מען טון אלע אנדערע עבודות עד שיקריבו כל המתירין, אויב די ערשטע set איז פיגול איז ווען מען גייט דא שפריצן די צווייטע set איז עס שוין א פסול'ע קרבן technically, ווייל ווייל ס'איז דא א סדר, בעצם יעדע הזאה קומט מיט א number, און דו דארפסט, you have to unlock it, right? דו קענסט נישט מאכן הזאה thirty two פאר דו האסט געמאכט הזאה twenty eight. אויב הזאה twenty eight איז פיגול, איז הזאה thirty two גארנישט, ס'איז וואסער. איז technically זאגט די גמרא, דאס קען נישט זיין קיין פיגול. דו זאגסט אז פיגול וחייבין עליו כרת, הזאה thirty two איז קיינמאל נישט געשען. איי מ'האט עס געטון? ס'איז מיא בעלמא. פארוואס איז עס מיא? ווייל אויב twenty eight איז געווען במחשבת פיגול, איז thirty two גארנישט. איז אויב אזוי דא האט מען נישט מקריב געווען כל המתירים. זאגט גמרא, היי, ווי בין איך דא? והאי דא יום כיפור ווען די ראשונה איז געווען בפסול, כיוון דחשיב בה בפנים פסליה, איז שוין פסול, איז כי מדו בהיכל, אויב מען גייט יעצט שפריצן אין די היכל די דאס מיא בעלמא דקא מדו, מען שפריצט וואסער, איז אויב אזוי נישט איז נישט געווען דא יקריבו כל המתירים, איז אויב ס'נישט געווען יקריבו כל המתירים ווערט נישט קיין פיגול. אמר רבה משכחת לה בארבעה פרים בארבעה שעירים. רבא אמר אפילו תימא פר אחד ושעיר אחד לפגולי מרצה. so די ערשטע תירוץ איז אז מען רעדט אין א case ווי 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 ס'איז טמא געווארן די בלוט פיר מאל basically, אדער ס'איז אויסגעגאסן געווארן so מ'האט געדארפט שעכטן נאך א פר, און ממילא די sets דא זענען אפגעטיילט ווייל מ'האט געברענגט נייע פרים. און ווען מ'ברענגט נייע פרים איז די וואסער, די פראבלעם וואס די גמרא האט איז, ווען דו האלטסט א מזרק, איך האב דא א מזרק, און איך האב געשפריצט אין דעם מזרק, האב איך דא געטון א עבודה בפיגול, איז דעמאלטס די גאנצע זאך ווערט ווערט מיא בעלמא. אויב לאמיר זאגן די קבלה, יא מען רעדט אין א case ווי לאמיר זאגן די קבלת הדם איז געווען בפיגול, יעצט איך גיי שפריצן די דם, די דם איז garbage, און ממילא ס'הייסט נישט יקריבו כל המתירים. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז אויך במאי עסקינן, אז מ'רעדט אז מ'האט גע'שחט'ן דא יעדע set א נייע פר, און ממילא ס'האט נישט די. ס'הייסט נישט מיא בעלמא, ווייל די די פר איז א נייע מעשה. דאס איז תירוץ number one. תירוץ number two איז אז די פיגול מיינט אז ס'איז נישטא קיין אנדערע disturbance. אפילו technically ביסטו גערעכט אז דאס איז א פסול'ע זאך, אבער לגבי איז צו מאכן פיגול, again מ'רעדט נישט לגבי כשר מאכן די קרבן, לגבי זאל הייסן אז די קרבן איז פיגול, איז לגבי פיגול איז עס מרצה די די עבודה וואס דו טוסט יעצט. 43 איז געשטאנען אז אז דא forty three הזאות, והתניא 47, ס'דא א ברייתא וואס זאגט אז עס איז געווען forty seven הזאות יום כיפור, לא קשיא הא כמאן דאמר מערבין לקרנות, הא כמאן דאמר אין מערבין. והתניא 48, לא קשיא כמאן דאמר שיריים מעכבין הא כמאן דאמר שיריים לא מעכבין. פיין, so די שאלה איז צו ס'איז דא נאך פיר פאר די קרנות, צו מ'האט נאכאמאל אויסגעמישט און געלייגט אויף די קרנות, אדער נישט, דאס וועט מאכן forty three forty seven, און אויב די שיריים איז מעכב האסטו א forty eight. ווייטער, איבעיא להו, פיגול בהולכה מאי. גיימיר צוריק צו מנחות. so, אונז זעמיר מוליך דא די קומץ צו די מזבח, וואס דאס איז אן עבודה, לכאורה. הולכה. פיגול בהולכה מאי. הייסט עס פיגול? אמר רבי יוחנן, הולכה הולכה כקמיצה. די הולכה איז אזוי ווי קמיצה, אזוי ווי ביי הולכת הדם. הולכת הדם איז איינע פון די ד' עבודות, מען קען מפגל זיין ביי הולכה. איז ביי דא אויך הולכה כקמיצה. ריש לקיש אמר הולכה כהקטרה. וואס איז די שאלה דא? אה, אה, די שאלה דא איז אזוי. די שאלה דא איז אזוי. די מחלוקת רבינו די חכמים וועגן כל המתיר האלבע מתיר, דאס איז נאר ביי הקטרה. ביי די מעשה קמיצה איז זענען די חכמים מודה אז דארט איז נאך נישטא קיין לבונה אין די picture, און דארט הייסט דאס כל המתיר, דאס הייסט, דאס הייסט די גאנצע זאך. פיין. so יעצט, די שאלה איז ווי איז הולכה? איז הולכה כדי המשך פון די הקטרה, פון די קומץ, אדער איז ער אן introduction צו די הקטרה? איז ביי אים גייט זיין א מחלוקת ר' מאיר די חכמים אדער נישט? okay. אמר רבי יוחנן הולכה כקמיצה. איבעיא להו, פיגול בהולכה, מ'דארף אנהייבן נאכאמאל ווייל וואס איך האב געזאגט פריער שטערט. איבעיא להו, פיגול בהולכה מאי, אמר רבי יוחנן הולכה כקמיצה, ריש לקיש אמר הולכה כהקטרה, בשלמא לריש לקיש, איכא נמי הולכה דלבונה. איך פארשטיי פארוואס ס'זאל הייסן כהקטרה, ווייל סוף כל סוף ס'דא דא צוויי הלכות, ס'דא הלכה פון די קמיצה, ס'דא הלכה פון די לבונה. אלא רבי יוחנן מאי טעמא? וואס איז פשט רבי יוחנן? לכאורה איז דא דא הלכה פון לבונה אויך. איז וואס איז פשט אז ס'הייסט נישט אז ס'איז נישט דומה צו הקטרה? אמר רבא קסבר רבי יוחנן, כל עבודה שאינה מתרת עבודה חשובה היא לפגל עליה בפני עצמה. איין מינוט, איין מינוט. ס'אינטערעסאנט. אהא. די logic איז מורא'דיג. די logic דא איז beautiful. רבי יוחנן זאגט אזוי, וואס איז די ווארט פון בכל המתיר? די ווארט איז אז אויב ס'איז דא א necessary עבודה וואס דו מוזט טון די עבודה, איז דעמאלטס קענסטו מאכן פיגול, דו מוזט מאכן פיגול ביי יעדע necessary עבודה. יא, so והנה אם הקטרת לבונה און הקטרת קומץ, היות יעדער איינער איז necessary, אויב דו האסט נאר געמאכט פיגול ביי האלב, איז דעמאלטס האסטו נישט געמאכט קיין פיגול אויף די גאנצע קרבן. זאגט רבי יוחנן, הולכה בעצם איז קיינמאל נישט necessary. דו קענסט אוועקנעמען cancel ען די גאנצע הולכה לכתחילה, דו קענסט מאכן די קמיצה לעבן די מזבח און נישט מאכן הולכה. קענסט מיר נישט זאגן, אה, דו האסט נאר געמאכט הולכה אויף די קומץ, האסט נישט געמאכט הולכה אויף די לבונה. איך דארף נישט, אויב איך וויל דארף איך נישט מאכן הולכה, איך דארף נישט גארנישט מאכן קיין הולכה. און ממילא, ס'קומט נישט אריין צו זאגן ביי די הולכה, אז אויב איך האב נישט געמאכט הולכה אויף די לבונה, איז א האלבע מתיר. די גאנצע עבודת הולכה איז נישט קיין עבודה וואס איז מתיר, ווייל איך האב עס נישט געדארפט טון לכתחילה. און ממילא עס קומט נישט אריין צו זאגן אז אויב דו האסט נישט געמאכט הולכת הלבונה, זאל איז זאל זיין, זאל נישט זיין קיין פיגול. beautiful, beautiful סברה. רשי זאגט אז נישט וועגן קענסט עס טון ביי די מזבח, קענסט עס איבערגעבן. קענסט skip ן די גאנצע. ניין, דאס זאגט ער. די די פעולה פון הולכה. יא, דאס איז די דאס. beautiful. זאגט. יא. זאגט די גמרא ווייטער. די זעלבע מענטשן אריין און ארויס? אדער נאך א מענטש איז אריינגעקומען? בקיצור, האסט נישט קיין information וואס איך האב נישט מיינסטו צו זאגן? אה, זייער גוט. איז. אמר רבא, כסבר רבי יוחנן, כל עבודה שאינה מתירה עבודה חשיבה היא לפגע לפני עצמו. אמר ליה אביי, הרי שחצי אחד מן הכבשים דעבודה שאינה מתירתו, איפליגי דתנן. כ'פארשטיי נישט פארוואס דאס איז א קשיא. שחיטה איז אחד מן הכבשים, אבער דאס איז נישט די מתיר עלעמענט פון די קרבן, בדרך כלל קוקט מען אן שחיטה אז יא, I guess לגבי די לחם. יא. יא אבער אונז קוקט מיר אייביג אן שחיטה, יא פארוואס איז שחיטה אייביג מפגל? איין מינוט לאמיר לאמיר זעהן די גמרא אינעווייניג. אמר אביי ריש שחיטה אחד מן הכבשים דעבודה שאינה מתירתו, איפליגי דתנן, שחט אחד מן הכבשים לחם שאין חז למחר, הקדש מן הכבשים לחם שאין למחר, מיין אפי' וכו' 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 למטה. so די זריקה כאילו איז די מתיר עלעמענט, וויפיל זעמער אונז שוין? 70%. ס'דא ראזענבערגער דארט. נו, איז דאס איז נישט די מתיר, און ממילא די שחיטה איז נישט די מתיר. יא, די וועג ווי. איין מינוט. אה! זייער גוט! שיטה מקובצת פרעגט די קשיא. ער ברענגט אין תוס' פרעגט די קשיא וואס אונז פרעגן מיר יעצט. לויט ווי רשי האט מסביר געווען די ווארט ביי אה! גוט מארגן. לויט ווי רשי האט מסביר געווען ביי הולכה אז ס'איז א עבודה ווי דו קענסט cancel ן, שחיטה קענסטו נישט cancel ן, אפילו די זריקת הדם איז די פראבלעם, איז די מתיר. ווי אזוי האט מען אונז מסביר געווען די ווארט ביי הולכה? ווייל דו קענסט נישט זאגן אז ס'איז מעכב, ווייל איך דארף נישט טון די גאנצע הולכה. זאגט תוספות אז לויט רשי ווי לייגט מען די נעקסטע שורה אין די גמרא? אפילו דו גייסט אז דו גייסט עס לאזן אן מנין. איז יא. okay, anyway, okay, אויב תוספות פרעגט די קשיא בין איך שוין comfortable. איז וואס איז פשט אבער אין די גמרא? אז ס'איז נישט מתיר, מען דארף שוין צוריק גיין צו פריער צו הולכה, אז ס'איז נישט מתיר, ווען מען רעדט פון פון א עבודה וואס איז מתיר, זריקה איז מתיר, און שחיטה אין א געוויסע sense איז טאקע נישט מתיר אויף יענע אופן, ווייל זריקה איז מתיר, פיין, okay לאמיר גיין ווייל עס איז נישט fair פאר די עולם, פיין, איז לאמיר גיין, לאמיר פשוט ליינען נאך צוויי שורות. וואס איז דא דא ביי די שתי לחם וואס די שחיטה איז טאקע נישט מתיר אויף דעם אופן, איז אמר ליה מי סברת לחם בתנור קדוש? שחיטה איז קדוש מקדש עליה, ווען ווערט די שתי לחם קדוש לכתחילה? איך פארשטיי אז די דם איז עס מתיר, אבער ווען ווערט עס קדוש? ס'ווערט קדוש מיט די שחיטה, ממילא די שחיטה איז central צו די קדושה פון די לחם. והבא לקדש כבא להתיר דמי. און ממילא די שחיטה איז נישט אזוי ווי הולכה, ווייל די שחיטה, דארט קען איך מפגל זיין, ווייל דאס איז בא לקדש, און מקדש די שתי לחם. okay, אונז גיימיר מוזן דא stop ן, אפילו אונז זעמיר אינמיטן א זאך, אבער די עולם איז אנגעקומען פאר שחרית, ושלום.